chibai levek ule ton huna chuan juda te kut le niser te kan ngai tu ho ve le don ani juda te hian kut le niser tam tak an neya heng hun himal somna an don awang lom thuan soina te manlaya antana pathian na tho hriat rengna heng hun atan te rilru lama insiam thatna le inzirtir na atan te pek anni heng hi kartin thlatin kum sari dante le kum somnga dante om thin le an man thin te anni thren khat chu saltan ma an lo nei to te ania thren khat ero chu saltan nuwa an nei te ani ni saltan ma an kut nei te an ni ser te ani ma zo kang chu pakhat na chuan sabat juda te ni ser poimo berania om zia chu cholna thil ti lai chol san ti na ani Exodus bua hian voi som panga achuanga Leviticus bua hian voi som pali lai Numbers a voi thum Deuteronomy a voi thum bok Budanga voi som ruk pakhat lai ti lanani sabat lo om tran na bul ni an soiber thin chu Genesis bung ni chang ni hi nia pathian in nisari nia chuan athil siam chu ti zawa nisari nia chuan athil siam zongjong chu achol santa a thil siam hun lai khan sabat ti takhi om lova Adam ate Abraham ate Isaac ate Jacob ate hun lai po in sabat hi al om lova Moses lo lan nuwa po kan hmuna ma saber chu mana pek chungchanga ani Sinai tlanga Mosian dan ala khan tu som pek zinga cholni serro ti atel veta ka wangin sabat ser hi Israel te point an longai poimo veta chawani tuthlung luibu sang hun takap kan bi chian chuan sabat an ser chan soidan ai nanglova an hun lai azirin ser chan po hi thil chi sang an nei ni na lang ser dan tur nia langte Exodus bung som ni chang som pakhata chuan niruk chungin lalpan leile wante tuifin riat le achung om zongjong te chu asiama tin anisari ni chuan achol tasia chuwangin lalpan cholni chumal asoma ati thiang limta ani tiani chuwangin Israel te po henia hian an chol ve turania an ser thiang lim turani chutianga zirti na chu Deuteronomy bunga chang som pani atanga som panga apo kan hmu bokani apani na chuan sabat ni hian mi hring chau po ni lovin an ran vul sebong tele sabeng tung te poin cholha damnan an hmang turania chutiang bokin an boy tele an ina cheng namdang te poin chol hunatana an hmang ve shim turin pathianin aduani Exodus bung som ni pathum chang som pani akhan he thu hi kan hmu ani pathum na Deuteronomy bunga chang som panga chuan pathianin ami Israel te Aigupta sala antang chanchuakin zalen na peya chu chanchuana an chana wang chuan cholni ser hi anti turmak mo ania ser turin ashil ani palina cholni hi pathian le ami te inkara chin chiana ania chuwangin ser ngei turani ti hilalpan ashil danani Exodus bung som thum pakhat chang som pani le som pathuma te tu som pek zinga sabat ti lo adang pakwa te hi chu voin thlenga apoi mo na lapa ngai rengten nia enghuna po khoi hmuna po athat na hi adang lam mai lo tur anni sabat ero hi chu thatna lam dan a in ser le sang dan ceremonial law lam thil ania kut ni te thathar le hun ser lam thil mai ania adang dewa ngai ani ser that lo deu ani lai po khan pathian po in chuti takin angai poi mo lo emoni chu ti tur khopin Bible po kan hmuwa ti to po adu viau ni te point alang nge ni Isaiah bung khat chang som pathum te Hosea bung ni chang som pakhat te kan siar chuan cholni ser te le kut te le danang mai an thil ti kha pathianin alom lowa aning hle to ani ti kha chiang takin alanga tuthlung thar lal Isua Krista ronlan hun kha nga hlel om beisei om zok le thazok ronan hun kha pathian hian angai poimo to zok emo ti mai turin kut ni le cholni ser te chu danang mai an kalpui kha pathian po in aninga a ho em ani ti po in asoi thei ome tuthlung thar lama polan angai lep na thu ti la tongkam moi lo ani om love
e in thua emo kut ni thua emo chol ni thua emo tu main sei sel cheu su se heng tei lo lang tur lim thla ni ti in kolasa bung ni chang som paruk le som pasaria khan soya chol ni aya thazo lali suwa krista lo lan tur lim thla ni ti in pola hian chiang takin sabat chungchang a soyani kan lali suan khovela rong a bol lai khan sabat ser tu tanen an ngai dan ain an lo na om thina an ngai dan lo ang takin chol nia bu muna te kala dam lo te ti dam bok thin heng te wang ngot po hian sabat ser luat lutuk hian omzia anei lo ni na ngai thei ani thutlung lei huna khan pathian chuan sabat chu ser turin ami te hne na chuan a phuta ange na angai poimo ema sabata chuan engma an thok tur ani lova rit an la tur ani lova an ina namdang te po an boi te po an chol der tur ani thutlung thar eng atanga kan thlir chuan lali suwa krista lo lan na tur lim thla ni ti chiang takin kan hmuwa lali suwa te khinna an ni chu juda te chu sabata an chola sabat nia chuan engma an tilova an thok lova sabata an chol dera thutlung thar fa te ve thung ero chu lali suwa krista a chandam ni tumatran kan lo lak ve na zong te that fel kan lo tum ve na zong te mishing lama tanga tran kan lo lak ve na zong kan tho ha na zong te ka lali suwa krista a kan ngatanga kan chol ha dam ve der to thunganga chumi lo lan na lim thla chu sabat ania taksa taka chol te chu juda te ania kan tharau ve thung ero hi chu ke ni thutlung thar fa te chu kan tharau ve thung hi lali suwa krista a chol ha dam ve der to thung don ti en tir na te po ani theiome panina kalhlen kut chang doi dim tel lo kut ti te poinan soi thina ni Leviticus bungsom ni pathum changli le changa ate kan hmuwa kallen ku thi ai guptara malo om tranania kum khat chunga Israel te kut masaber le poimo berani he ku thi ai guptara matanga Israel thla te beram no thisena an kongka biang ta anin thoina atanga tlan chua le ruai chua an ni tak hriat rengna kut kha ania chumini chu an tan thla in tran na le an nam pian cham an birthday ti te poina sei thei ome nisan thla ni som pali march emo april tlaya kalhlen kut atan beram no apa kumkhat nuailam melhem lo chu chung ko pakhat tan an tal thewa beram no thisena chuan husop bor che in an kongkhar biang tu aka le kongkalu chunga an ta chumi zan lalpan ai guptaram atlo lain an kongka athisen lotat apiang te inchu lalpan akal hlena exodus bungsom pani chang som pakhat atang som pathuma kan huang khan beram no thisen ta tu in apiang chu fatir thina laka an him zela ai gupta mi ro chuan fatir thina chu an pum pel velo an kongka bianga beram no thisen an ta velo awangin beram no sa chu chum lovin meya an hem mina chang doi dim tel lo le nim kha nen an ei pola atu thleng ei bang da that athiang lova zan la lain an ei zo vek turani beram no sa ei tu te chu kalchuak mai turin an in buat saya pon vengin phekhok bun chung le ding chungin an eya tiang an keng tel boka ai gupta chua san turin in pe rengin an omani ai gupta rama chuan kumzali somthum lai sala an ta nu in pathianin salata chan chuak ta ni kha he ku thriat rengna mangtur hian juda te chu anin bot saina sa hle thina ama tlakhat zet atanga lo urutanin sunagok tina hemilam hoi hian hunan mang thina ni kalhlen kut omzia te kalhlen kut chanchin le antana hlutna le ro puina te atrobul atanga soin anlo inzirtira thupuya anlo nei thina ni kutran mani nia mitinin doidim then fai nan thoka khonwar halin kiltin bomtin muntin andapa doidim an phiat fai kela an pai vek thina ni he huna hian jerusalema mian tam hleya jerusalem atanga mel som ni panga biala juda puitling to phot chu jerusalema kalngei turania an hun puiber ania wangin mel som ni panga pon lama le khovel mun tina tanga kalan tam thei hle ni ko pui thiang lima kal ve thei lo te poin kong sira lo dingin
Jerusalem panakal te chu dusak na an lo hlan thin nge ani chutiang tak chuan an ngai poimo ani lali suan nu kumsom thuma Palestina rama governor chu Cestius ania heti la hian emperor Nero an Juda te sa khuwa chu ti hnia matuma chutimaya ti chi ani lo zia le an sa khuwa an lak tak zia le ursun zia governor Cestius chuan Nero chu rila minna man ro atan kutna beram antal chiar pui anei tira Jerusalem Juda chanchin ziak tu mingthang Galilee bial governor po loni to in aziak danin beram antal zat chu noi ni singa sang ruk zetania danin atuk angin miso maya tlem lovin beram pakhat anin trom turania beram pakhat in trom tlem theiber zat soma chutin mishing maktaduai somni pasari ain an tlem thei lotina ani mikhualan tamawangin Jerusalem an leng lo thina an sevel kho bul nai thlengin mikhualin an hual thina an thleng khat mup thina ni khopui thiang lima thlenin reng a thlon vek ania mikhual thleng tu ten engma an langai lova tempula an hlan beram vun ero an mikhual ten an pek chuan an dong thina mikhual ten pek chi ka an neya ni khuwa lo rei phei chuan ti dan phunga an nei zui ta nge ani kallen kut man hun hi thlabial hun lai ani thina thla eng nuam hle thina ni hetiang hun puyalal isua lal anga Jerusalem alu thi alo bera po mutu le thom thretu te chu noi khat le singa chu an tling nge inarin nomani pathumna chuan ra masa kut then thilhan ti te poina soi thei ome Leviticus bungsom ni pathum chang rukatanga chang riat te Numbers bungsom ni pariat chang som pasari Deuteronomy bungsom paruk chang ruk te kha kan be chan le don ani abib tha ni som pali tlai lama ain tran thina ani som pangana ni chu chang doi dim tel lo ku to ni sabat zo tuk chia ani rukna ra masa khut an mangzom ngala kumsom li chung thalera an wa vai chung khan ra masa ku thi an mang thei lova kanan rama an lu china lo le huan thlai tin reng an nei thei ta ka wangin ra masa ku thi an mang thei ta chau ani an thlolaya an bu phal masaber chumi chu puithiam hne na an ron kenga puithiam chuan alopom sak theinan lalpa ma a solni tuk lea alo then saka thlaithar in khoma kan thlaithar masa biak ina kan la kho wang deuh hi niom takani ti chuan puithiamin lalpa ma a then thilhlan heng zong alo ti zo ve le halral thilhlan atan beram nopa seiselbo kumkhatmi mai chama a hlan ta chole in tur po a hlan ngala sual thoina thilhlan ero chu atello ani apalina chuan Pentecost kut solkar kut Leviticus bungsom ni pathum chang som panga tanga som ni pakhat te Deuteronomy bungsom poruk chang ko tanga som pani tirko te thil ti bung ni chang khata tanga chang som pali te kha lo chiar du tan chuan gan lo chiar don ania Pentecost ti hi Penteconta Hemeras ti ania Hebrai tongin Hamisim yom antia omzia chu ni somnga na tina ve ani Pentecost si solkar ku ti point an soi bok thina solkar ku chu Hebrai tongin hak sabot ti ani hak sabuot ti na ani ramasa ku zo atang chi ani somnga na Pentecost ku thi an mang thina heng khut pani in kara hian hapta sari atla a sabat voi sari la ya om man boka chuwangin he ku ti hapta ku ti po in an soi bok thin ramasa ku ta barley bu phalma saber poltla ka an hlana atopa huit bu seng poltla ka atopa anima saber chu ramasa ku ani ve thunga anima saber le ani nu nung ber chau an lom thinani Pentecost ku ta chuan lalpa hne na chothar hlan na an nei thin Pentecost ku ti sabat voisari na zo tuk le ani awangin ni sari ni masaber isua thole ni tuna pathian ni tia kan vuata
cholni tipua kan soi heng hi alo ni ta chi ani poltla ka chang phut thar hlan ani awangin chothar hlan ti ani bok thin ramasaku ta kha chuan buphal masaber thena hlan ania Pentecost ku ta ero chuan rod dip masaka chang phut chu chang hlom nia siama om min tur ani ve thunga tin doi dim po tel tur ani halral thil hanatan beram no pasari soiselbo kum khat mi le bong tuai le beram pa pani an hlan thina changlan rualin an hlan ani lalpa tan rim tuya tan cho le in tur thil hlan an hlan telbok heng te hi an hlan zo nuwa sual thoina thil hlan po an hlana chumia tan chuan kel pakhat le remna thil hlan in thoina beram no apa pani kum khat mi an hlan bok thina ni Pentecost ku thian koshan din tura tharau thianglim lo thlenna a en tirani thutlung thara hian Pentecost ti vai thum kan hmuwa heminia hian zol nei joela soilok angin tharau thianglim chu zirtir te chunga alo thlengta a koshan aron dingta ani saltan nuakut an neite saltang chua nuakut an neite ti point kan soi thei ome bok te kut he ku tia tira chuan pol kut ania anhuwa thalera an wa vai lai hriat rengna kuta an manga bok te kut an tita ani Bible lama kan siar du chuan Leviticus bungsom ni pathum chang somthum pathum atanga somli pali te Joshua bungsari chang ni atanga changa sompali sompanga te Leviticus bungsom ni pathum chang somthum pali le Deuteronomy bungsom paruk chang som pathum atanga sompanga te en thei ani he ku thi juda te ku ropui pathum zinga pakhat ani Yom Kippur inrem nani kut tlan nani zo atanga nilinia ain tran ve thina thlasari na tisri tha nisom panga atanga nisom ni pahni thlenga o thina ni Exodus buwa chuan kum top kut te bu seng zo don lam kut ti te poin an soibo thalera in le lo nget po nei lawa ram tiam pana lalpan a hruai lai hun hriat rengna kut ani pathian ne na lom thu soina kut ania hemi kar khat chung hian an bok te sak chopa an khosa thin chutianga re theina na satak atang chuan lalpan din hun sang zoka a hlan kai wangin an ne na lom thu soinan an mangani he kut poimo na kong nin lo thlirila an nam chan china poimo na nei kan soita kang khan he kut chung zong hian an in kalsanin bok te anom thina keini hun soina chuan October ni som panga tanga ni som ni pani ang hi ani ome bok te hi anin chungzola te kothlera te temple hung chunga te an sathluwa thina anda nang chuan bok te hi chu thiale mai olsam taka sak turani abanga po chol man tur ti ani lemlo ain chunga ni man manga zana in chunga tanga van arsi mu thei tur khopin a ong suar thin hei thalera in le lo po nei lowa an wa vaina kha a hriat thartir le thina an ril ru te chu a chok tho thar le thina ni atira ni sari an sera lali suwa hun lai ro kha chuan niriat an ser to ani ti chuan he ku thian ram tiam an lungma awak vai angmaya anom thin zia a hriat tir thin ani mishing te hi sual boya kan nom thina sual thun hnuaya kan kuna tire thein kan oma sualin min thunun tlata wangin pathian lampo hoilei theilovin kan oma lali suwa Krista cross athi na zara sual lakata thla zalen kan nia chuwang chuan khang hun lai ta kha lali suwa Krista zara kan lo hriat sualea chaktharna tan kan man lea har sanna le boina tam tak ata min hruai chuak tu chu kan lalpai suwa Krista nge hi ni ti hi min hriat chua thartir le fo thin sela a thawme chungte po chu a en tir te po ni theiome totorot kut kum thar kut tinan soiboka Leviticus bungsom ni pani chang som ni pathum atanga som ni panga Numbers bungsom chang khata tanga chang som bungsom ni pakwa chang khata tanga chang ruk Exodus bungsom pani chang khata tanga chang som ni te chiar
theina omani heni hi ansol hadam nani poimo berta jinga pakhat ania ansa ko calendar tisri thla ni masabera an nei thina Christian calendar ero chuan September thla chan ve vela ain tran ani he thla hian ni somthum a oma he ku ti Hebrai tongin Rosh Hashanah anti ani pathianin ami te sultan na ta achan chuna ni ro puitak hria rengna le pathianin sual thiam lo achan tirna hria rengna ni ania heminia hian juda te chau ni lovin namtin chitinami malsom apoimozia wartakin tilan antum thin bishing tu poi khovel pumpui nei tu anni vekzia an soiwara beram ki totorot Abraham ale Isaac ate chanchina kan muang khan voiza an hama chu chuan ramhuai hote a bowa pathian kai hruaina fing tak chu an nei pha le thina ni he kum thar ku thi Leviticus bua chuan totorot kut anti thina Leviticus bua chuan cholnan te in mu khom nan le thilpek hlan nan niatan sertura thupe kani Numbers bua chuan he beram ki hitang karua silver thak ani thute he ni ro puyatan le anria hmuna in ko khom na tan man turati ani thute kan hu vele thunga he nia anin chebai buk na tongkam chuan hengte hi an hmang thin itan kum tha lo ni ro se ti te kumdom le hlim oma lalpan itan siam ro se ti te pathian chuan kan sol te chu tuifin riat monga apai thata ti te hi ani he ni hi ni som chung sual thupa choinan an hmanga ani som ni chu tlan nani ani ngal thin ani adot le chuan tlan nani kut in rem na kut Leviticus bung somni pathum chang somni paruk atanga somthum pani Numbers bung somni pakwa chang sari atanga som pakhata te cher turin a oma he ku te Hebrai tongin Yom Kippur antia in rem na kut ti tein an soya simna ngaidam na le khongai na ni antibok Juda te calendar tisri chu kan calendar September atanga October thla ni somnia an hmang tana ni somlai an hmang ani an kut poimo ber ani Israel rama chuan heng hun lai hi ruwa tuitlak tran tir leilet anin buat sai tran lai hun ani tlannan ni chu cholderna heminia tan hian an hmang thina hun masalama alim omzong de poinan lo hmang to thin na a engtik lai khan nge inti hreom na lam hoi zonga thak ani ti takhi hriat chian ani lo sabat ser angin heni hi ser turania na chete po tholo turani he tlanani hi Israel chungte ba ka an ina cheng ve te zong point an zom ve turania an rante nen lam cholna ania he ni ro pui taka hian sual kalbo pui tu kel chu thaler lama mi pui te sual phur chungin an kal chhuati thina he sual kalbo pui tu kel awang hian pathian nen ain rem le thei thina ni Leviticus lama chuan sual phur kel ti point kan mu thin kha tlanania hian puithiam lal ber chu mun thiang lim bera lutin amatan le mi puite tan tlan na siam thin tempula pindan chungril bera lutin za ngai na thut pha chu ranthi senina the thina kelpa pani le bongla an mang thina ni sual phur kel kan ti tlan nani tanan man thin hi lali suwa thina mishing te sual phur entir zober nia soi thina nia puithiam chuan kel lu chunga kutangata Israel fa te sual na zong chu achama te chuan chu kel chuan Israel fa te sual na chu lo phura daya thalera an chua atluk na athi na munmuna avathi tiang chuan ava thang na va thang bo ta thina ni lali suana kan sual aphurna entir afia ber ome purim kut aisan kut purim ku thi in na kut antibok trin mizawin aisan ku tin kan soibok Hebrai tongkam thumal pur PUR atanga local mizo tong chuan thum vora thil po na emo IN tina ani he ku chungchang hi bible a chuan es therebu a chau a chuanga
Esteri bung thum chang sari atanga som panga bung kwa chang som ni poruk atanga som thum pani te kha ani adar thla chu kan calendar a February atanga March ni som pali le ni som panga hi purim ku tania limna le beng chen na ni ani Mordecai ro pui takalalin a choi moya thunoi na pek nu chuan Mordecai a chuan adar thla ni som pali le som panga hi omni khama kut nianga mang turin juda te thuwa peya Esterina soidan chuan purim kut an man na chan chu hetiang hi ani hemini hian juda te chu an mel ma te laka ral muanga anom ta ka wang le chu mi thla lung ngai na chu an tan lom na a chan ta ka wang te tra na ni tura ruat chu lom na ni a lo chan ta ka wangin ani hemini hi hamanan an ma ni sam vek na tur nia ruat kha nia hamana ruam man na chu lo tlol le tak sia wangin juda te chu an lo him dam le ta a hemini hria rengna tan hian purim ku thi an mang ta thin ani adot le chuan in pumpek ku thi eng kut anti bok thin hebrai tongin hanuka anti tisri thla ni somni pangana nia man tran ani thina niriat laia o thina ni juda te ku jinga atharber ani he kut lo pian chuana bul hi juda te chanchina chuan hun ro pui le chin chiat lak takania BC za somsari panga tanga za somru pali chung khan surya ramlal Greek mi Antiochus Epiphanes chu Judairam lal berania Judairam optu ani Greek nun phungai sang tu ania Juda sa khwa chuti botumin abei chiama Greek sa khwa namnun le zia a lolan tumin abeita a BC za somsaria Jerusalem arun thuta alatamaya Judami nuai riat athata noiriat dangsala ashroi bok tinan soyini temple sum talen sang khajariat vela laboka Judaden sa khodan bu ankol la phal lawa sertan akhapa anfa te sertan tir tu meichia te chu anfor chunga cross a khenbe anni temple hung chung ti borbangin no chezorna huna le ennom chuana huna te asiama manga halral thilna na mai cham chu an pathiam Olympian Zeus mai chama asiama Judaten sathiang lawan ngai anten bermai voksa te chu halral thilna alana temple kotlai po atibor bang na sahle ani athil ti hian juda te thin urna sahleya zalen na solin juda makabia te unaw kai ruain juda an helta a poisen taka bein BC za somrupalia chuan Antiochus Epiphanes chu an hne ta hlaumaya ringlomi ten kumthumlai an lua nuwa Jerusalem temple chu ani dan turang thlapin an siam thale veka an ti thiang lim le ta vekani chu temple ti thiang lim le na ni chu an hria reng theinan in pumpek ku thi juda makabia chuan kumtin ahun pangaya an manzia theinan dan asiam chuak ta a juda te thla kislev thla kini calendar chuan December ni somni panga niriat chung chu temple ti thiang lim champha kumtin lom tak le lim taka manzia thin tur ti thu an ti tluta ani hei apocrypha lama makabia pakhatna bungli chang somnga pakwa zialan ani nge ani in pumpek ku ta hian temple hung chunga mei an seplua INA mawangin Jerusalem pum aeng hial thin intina eng chit ani boka Rabbi Samaya zirtirna angchuan tukvera eng pariat chit turania nitin pakhat zel timitin zanriat awang Rabbi Hilela thuang chuan nitin pakhat chitbel zelin azanriat na eng pariat ain chiang eng hian thil pahni a entira apakhat na chu Israel rama zalen na kol alo eng ta tia entira apahni na chu Judaten an temple an han lua le a khonwar ban pasari an han chit en le don khan apakhata chau chuan tui alo la oma chu ni khat daya an ngai thinani mase an han chit chuan niriat lai alo dai tamaya chu eng maktak mai chu hria rengnan he ku thi eng te kut anti bok thin ani ti zong kha nile phot mai ro se